Tuni inah eite inah i lungngaih khop ding inah, a diak deuh inah ci lehang Piancil a lian 1, a lian 2, a lian 3, tua sung tung teng pan hi ding inah, tua teng pan pai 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 dingin Mangmuhna khawl ding maw. Ahi ciang tom hong sau khol lo ding hi, Piancil pan Mangmuhna ciang bek hong hi ding, tua val pai vet lo ding hi hang ei maw. En, thugen ka kipat nading inah thungetna khat nei nuam ing. Vantung a om kote biak Topa, tuni in nangmah i hun phate sungah nangmah i kammalte pulakna kipan ding ka hih manin nangmah in hong ompih in. Na Kha Siangtho ka sungah omsak inla, a za a ngai ding bilte nangmah in na Kha Siangtho tawh hong honsak inla, nangmah in nong theihsak nop thute ka theih theih nadingin nong ompihna nong muhsak ding Jesu min suang thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Piancil a lian 1 sung bel a sim ngei lo om in hong om keng mate. Lai Siangtho i zo ngei kei zong, a bup in i sim ngei kei zong, i vekin bel Piancil a lian 1 sung bel sim khin hamtang dingin hong lamen ing. Tua sungah i et tak ciangin a piansakna kimu thei inah, piansakna kimu thei, ni khat ni inah, tua bawl inah, tua khit tak ciang Pasian in hoih hi ci. A ni nihna tak ciangin ah bawl inah hoih hi. Ni khat pan tua bangin bawl toto in ni nga ni ciang pen hoih hi ci ahi ve. A ni guk ni tak ciangin ah Piancil a lian 1 a neu 31 i et tak ciangin ah bang ci hiam cih leh Pasian in a bawlsate khempeuh en in hoih sa mahmah hi ci. Hih ZSV version pan hi inah, a dang version te ah en lehang hoih mahmah hi ci hi ci. Ni khat panin ni nga dong pen hoih hi ci inah, ni guk ni tak ciangin hoih mahmah hi ci hi. Tua ni a a bawl pen bang a le i theihsa mate, ni guk ni inah mihingte hong bawl hi mate. Inah Piancil a lian 1 a neu 27 ah i et tak ciang Pasian in hoih mahmah a cih pen bang hi ding hiam ci inah i et tak ciangin ah Piancil a lian 1 a neu 27 ah, tua ciangin Pasian in ama lim bangin mihing a piangsak hi. Pasian in ah hoih mahmah hi a cih pen ama lim a sunte pen hoih mahmah hi ci hi ci inah hih tengah Lai Siangtho panin ah mu thei hi hang. Tua hi a leh Pasian i bawl ama lim suna a bawl Adam pen Tatkhiatna tangthu khenpi nihna i et tak ciang bang na ci hiam cih leh Adam in amah bawlpa khut sung pan mihing a hong piankhiat ciangin a ci a sa a tun a vek khempeuh in ah genbanna om lo hi. Pasian in ah a lim, ama lim suna a bawl mipa in ah genbanna om lo hi ci. Hih genbanna a om lote bang ci hiam cih i theih theih nadingin ah a dang genbanna a nei lo, a kipiansak cih la genbanna a nei lo a dang khat kua om hiam cih leh Tatkhiatna tangthu khenpi masa a maw, khenpi masa na sim le uh cin Lucifer thu ki-at ahi ve. Lucifer pen langpan a kipat ma in ah ci, a mel ahi zong a vek khempeuh genbanna om lo hi ci. Tua pen in ah Lucifer in ah tua genbanna a neih loh lai in ah a maipuak bang ci hiam cih leh tu laitakin na gei uh a te a mai na en un la, tua khit ciang tua kong gen ding pen tawh a kibang hiam cih na ngaihsun kik uh maw, na gei uh a te maipuak dan na en photphot dih vo le guai. Na lungsim ah na mitkha na gel un la. Lucifer in ah genbanna a nei lo maitang in ah bang dan maipuak hiam cih leh dik mel, migit mel ngiat hi ci. Tua khit tak ciangin ah lungdamna lakkhia hi ci ahi ve. Lungdamna lakkhia cih tak ciangin ah maitai hi kha ding ahi ve mate. Den han na et laitak un na gei uh a te tua dan maipuak a nei uh hia guai? Hong neu et khawng zong om mate, na et laitak un. Hong neu et siusiau khawng zong om kha mai thei. Hih tengah Pasian lim banga a kibawl genbanna a nei lote pen in ah maitai hi. Tuni in ah a maitai thei lote a ding kei a kipan maw le. I kisin mahmah kul ding hi, hih pen Pasian in hoih mahmah hi a cih genbanna nei lote pen maitai in ah migit mel hi ci. A mel un mi phin lo hi ding ahi ve mate. Khatkhatte, a mute, a ente lampang a kisam zaw hiam bel thei khang in ah, hua nu hua pa a mel in hong phin peuh kici thei mawkmawk in ah, tua bel a ente mit zong a kisap a le kisam kha mai in ci-in ah. In ah hih tengah genbanna a nei lo melpuak mate, Pasian in hoih mahmah a cih pen in ah migit mel in ah maitai hi ci-in ah. Tua khit tak ciang Lucifer thu tawmkhat en to suak vet lehang, Tatkhiatna tangthu khenpi 5na i et tak ciangin ah a melsiat hong kipan ahi ve. A melsiat hong kipan, bangci bangin a melsiat hong kipan hiam cih leh, a hihna khempeuh ah a hoih lo ngentang ci, a hoih lo bekbek sem den, a lungsimah a hoih lo bekbek ngaihsun den ahih manin ah ci, a hoihna teng hong kiamkiam a, a hoih lohna hong khang semsem hi ci. A dena genban ding a om ngiat lo, a tun ahi zong a vek khempeuh a, a kicing genban nading om lo pa pen tun bang hong ci hiam cih leh, Tatkhiatna tangthu khenpi 5na bang ci hiam cih leh, a hoih ding hiam na mitkha na gel vo maw? Lucifer in ah a hoih lo ngentang hong ngaihsut tak ciangin ah bangci bangin a mel hong hiam cih leh, ama mittangte tel gega in ci, hak gega a, zuau hah in, a pumpi pen gol hi ci, a pumpi bel gol. Ahi hangin ah, ahi hangin ci, a sa khempeuh a khut le a maitang bek in bei mawk hi ci. A hoih dia guai. Ama, a sa tak pen a khut le a maitang bek a om in ah, a dang teng bang om ai tam mate, a vun le a guh bek om hi mai ding ahi ve mate. In ah, ama i melpuak leuleu hong kilaih ahi ve, hih ban, Pasian thu hong man loh tak ciangin mate, a melpuak hong kilaih a, a melpuak zong bangci bang melpuak hong nei hiam cih leh, lungkhamna, launa, lungdam theih lohna, lungdam lohna le hazatna, muhdahna, lungsim kawina le khemna le a hoih lohna khempeuh tawh a lungsim hong kidim hi ci. In ah hihte i et tak ciang Pasian i bawl hoih mahmah a cih mite in ah thusia bekbek a ngaihsun lote zong hi hi mate. Hih tengah Lucifer in ah genban nang om lo a, a hoih laitakin a pen genban nang om lo a, ahi zongin ah a ngaihsutnate hong kikhel in hazatna, muhdahna le lungsim kawi hong neih tak ciangin ah, ei zong ka mel hoih kei sam ei i cih sam hang, dena Lucifer i gen dan mate, a sa tak pen a khut le a mai bek a om ciah ciah, ei a bel a vek khempeuh in om lai sam ahih ciang mate, ei sang hoih lo zaw ding hi mawk ahi ve. In ah, thu khat a gen lehang, Pasian in hoih mahmah hi a cihte pen ama lim, ama melsunte hi a, genbanna nei lo in ah bang lungsim siangtho neite pen Pasian in ah hoih mahmah hi ci hi. Tuni in ah i lungsim ah i ngaihsutnate ngaihsun in ah, ngaihsun phakik in ah, ei lungsim ah bang om hiam? I lungsim puak, i mel puak, i lungsim sunga om bangbang pen i mel in hong lakkhia hi. I lungsim sungah i ngaihsut bangbang i mel in lak, lungkham ngeungau leng i mai zong nui seusau khol lo mate. Haksana, thu haksa mahmah khong i tuah tak cianga, zezen sam ka nek ding uh om lo in ci a nui seusau zong om khol lo i ve mate. Tu zingsang ka nek ding uh om lo, zan ni zong an ngawl in ci a, a kipak kei kuamah om lo. A tuah khak le lungsim sungah i neihte pen i maitang mahmah zong kilangkhia hi cih pen, tuni in ah kiphawksak nuam hang. Tua khit tak ciangin ah Piancil a lian 2 sungah i et tak ciangin ah, hih bangin ah Pasian lim le mel sun a a omte pen a koici mite, Pasian lim le mel sunte in koici bangin ah a om uh hiam cih tawmkhat en ding hi hang. Piancil a lian 2 a neu 15 i et tak ciangin ah, i theihsa mah bangin ah Pasian in ah mipa pen Eden huan a kho ding, a kem ding, a puah dingin koih hi cih pen i theihsa hi. Tua khit tak ciang a neu 17 ah i et tak ciangin ah a sia a pha khentel theihna singkung pen ne kei un ci. Biakinn sungah kihoho kei un a cih dan lian mah banga, Pasian in ah, sia le pha theihtel theihna singkung zong ne kei un na ci ahi ve. Mate, khangnote. Biakinn sungah taitai kei un a cih bang lian a Pasian in ah sia le pha khentel theihna singkungte ne kha kei un ci-in ah a neu 17 ah na gen hi. Tua khit tak ciangin ah a neu 19 i et tak ciangin ah Pasian in ah Adam a sawl pen bang hiam cih leh ganhing khempeuh le tui lak a ganhingte zong vasa tuamtuamte pen a min vawh ding ci hi. Hih bangin ah a lian 2 sungah i et tak ciang Pasian i sawlna le hih loh ding a genna hong om a, tua bangin ah Adam in a hih lai-in ah Pasian lim, Pasian mel sun hi. Ahi zongin ah a lian 3na i et tak ciangin Pasian thu hong man nawn loh tak uh ciangin Pasian lim le mel hong sun nawn lo uh hi. Tua ahih manin Pasian lim le mel batna khat pen in ah Pasian thu manna hi. Tuni in ah Pasian thu i manna in ah pen Pasian lim sutna khat hi ci-in ah kitheisak nuam hang. Tua khit tak ciang hih bangin ah Adam le Eva in ah a lian 3 sungah i et tak ciangin ah a thu man lo hong kipan ahi. Tua panin ah i et theih dingin ah Piancil a lian 3 a neu 8na ah Pasian thumang lote i omdan khat hong kidawkkhia hi ve. Tua pen bang hiam cih leh Pasian Eden huan sungah hong pai in ah Adam le Eva hong sam hi. Hong sap tak ciangin ah bang ci uh a le amau pen na dawn het lo uh ahi ve mate. Na dawn tuah het lo, na maitai hi in ah, na dawn tuah het lo in ah, bangci bangin na om hiam cih leh, Piancil a lian 3 a neu 8 ah i et tak ciangin ah, nitak lam khuavot hun ciangin huan sungah Topa Pasian hong paina a gingza uh a, Topa Pasian muh nading panin Adam le a zi huan sung singkungte lakah a bu uh hi. Hih tengah Pasian thuman lohna in ah Pasian tawh kizopna susia hi. Pasian i muh ding zong hong lausak hi maw. Tua ahih manin ah Pasian bek tham lo in ah hih bangin ah Pasian thumang lote sungah a om thei gige thu bang om hiam cih leh, hih tengah Adam le Eva te sung mahmah zong hong om pah pen, Piancil a lian 3 a neu 12 ah i et tak ciangin ah, amau le amau pen Pasian in ah a dot tak ciang mate, ne kei un kong cih singgah ne kha na hi uh hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah khat le khat kimawhsakna mate, a mawh zaw sang ut lo in ah, Adam in bang ci, nong piak numei tungah, numei in ah hong pia ahih manin ka ne hi ci. Tua khit tak ciangin Eva in ah gulpi in, na bawlsa gulpi in kei hong khem ahih manin ka ne hi ci. Hih tengah i et tak ciangin ah Pasian thumang lote lungsim sungah pen paulap zonna om hi cih pen mu thei hi hang. Paulap zong in ah mi mawhsiat nopna lungsim om hi cih pen teltakin kimu thei hi. Tuni in ah ei i lungsimte zong ngaihsun kik ni. I lungsim sungah mi khat, thu khat peuh om tak ciangin ah, tua nu tua pa mate, sianu siapa ahi zongin, upate in ahi zongin ah, khangno makaite in, ahih kei leh ka lawm tua pen in ah, tua bang ci ahih ciangin tua dan hi, ci-a a hoih lo lama mate, ei i gamtatna a hoih lo khat ahi zongin, i hihkhialhna khat a om tak ciangin ah mite ngawhnopna lungsim i nei kha hiam cih pen tuni in ah kisittel pha ni. Hih tengah amau zong, Adam le Eva te in ah zong Pasian thu man loh tak uh ciangin ah bangci, khat le khat ama hang hi, ama hang hi, a tawpna ah Pasian tungah tungsak uh ahi ve. Na bawlsa gulpi in hong khem hi ci lailai uh ahi ve maw. In ah paulap bekbek om ahi ve. Pasian cih bangah a gamta lote lungsim sungah. Tua ahih manin tuni in ah khatvei i lungsimte ngaihsun pha ni ci-in ah tha hong pia nuam ing. Tua bangin ah i lungsimte i sittel khit tak ciangin i lungsim ah mite paulap a zongzong khat ka hiam, ahih kei leh mite peuh a mawh siatsiat, kei i ginat lohna khat peuh mite a suansuan, a mawh siatsiat ka hiam cih i kingaihsut kawmin ah Piancil a lian 3 a neu 9 a Pasian i kammal lungngai khawm ni. Bang hiam cih leh Pasian in ah Piancil a lian 3 a neu 9, Adam, Eva aw, koi ah om na hiam ci-in ah na sam hi, na dong hi. Tuni in ah Pasian in ah nang le kei kiangah zong, ka ta aw, ka tapa aw, ka tanu aw, nang koi ah om na hiam ci-in hong sam hi. A neu 10na i et tak ciangin ah Pasian in ah a omna a mu lo hi lo a, a thei lo hi lo a, ahi zongin ah Adam le Eva tung panin ah a hihna man uh le a omna mun uh a gen ding a deih ngiat Pasian hi cih pen kimu thei hi. A neu 10na i et tak ciangin ah, tua ciangin amah in, huan sunga nong paina a ging ka za a, ka guaktangin om ka hih manin keimah in lau-in ka bu hi. Adam in ah, nong paina ging ka zak tak ciangin ah lau-in bu ing ci-in ah ama i hihna ngiat pen Pasian kiangah hong gen hi. Aw, tua bangin hong gen tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh Pasian in, ai, nang thumang lo na hia leh ci-in ah nuaisuk pah lo ahi ve mate, i tate khawng a thuman loh ciang khat veivei i lung khawng duai lo thei in ah, kihapsuk gawp in ah, khatte a khut manlangte bangin ah, beng phei in ah mate, man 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 tawh, pawlkhatte bang inn khat khatte a pai leng mun piah bang sia gawp ahi ve. Tua pen tate vikna khawng na hi thei maw khat veivei ciang. In hih tengah Pasian in ah tua bangin ah na viksuk pah lo in ah, a lamdang mahmah, mihingte in zong i neih theih dinga a hoih mahmah ci ni. Piancil a lian 3 a neu 21 ah i et tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh Pasian in ah, Topa Pasian in Adam le a zi adingin savun puan bawlin amaute a silhsak hi. Amaute in thumang lo in ah, Pasian cih bangin gamta lo in hi ta se mah leh, amau omna mun, Topa aw, hih tengah kibu ing, nong cih bangin gamta keng, na thu hong mang kei kha ing ci-in ah a kipulak uh a Pasian a hopih tak ciangin Pasian in ah a guaktanga a omna uh, a zumhuaina uh a selsak nadingin ah savun puan na bawlsak a, savun puan na silhsak hi. Tuni in zong ute naute, eite in ah zong i khialhkhaknate, mite tungah suansuan se lo in ah, mite tua hang hi, tua nu hang hi, tua pa hang hi, cici se lo in ah, Pasian kiangah thum in ah, Topa aw, tu a a bei ding 2024 kum sung in ah na deih loh in hih bangin gamta kha ing. Nangma cih bang hong mang lo in ah hih munah om kha ing ci-in ah kipulak in hi lehang, i biak Pasian in ah ama i dikna puan tawh eite hong silhsak ding a, eite i mawhnate hong maisak ding hi cih pen tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hang. I biak Pasian in ah a tel kim ciat dingin thupha hong pia ciat ta hen. Hih bangin ah khialhna i bawl tak ciangin ah David bangin, kumpi David, kumpipa David in ah zong khialhna hong bawl khit tak ciangin kisikna takpi tawh Pasian kiangah thungetna hong nei hi. Tua pen Late dawng 51, tang 10 pan a 12nate a kimu thei. Bangci bangin ah thu ngen hiam cih leh, Pasian aw, ka sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, ka sungah lungsim kip hong guan in. Lungsim thak ngen hi. Lungsim thak, lungsim siangtho hong pia in. Ka sung panin na Kha Siangtho lakhia kei in, ci-in ah kumpipa David in ah ama i khialhnate Pasian kiangah ngen hi. Tuni-in zong eite in ah i khialhkhaknate, i kicin lohkhaknate Pasian kiangah gen in ah, Topa aw, lungsim thak, a siangtho ngaihsutnate hong pia in, ci-in ah ngen in hi lehang, Johan a lian 6 a neu 13 ah, ka Pa in a hong piak mite ka kiangah hong pai ding a, ka kiangah hong pai mi peuhmah ka hawlkhia kei ding hi, a ci Jesu in ah, nang le kei hong mawk hawlkhiat het lo ding a, na i kisapnate ah puansilh kisam i hi a leh hong pia ding a, mate, sianthona kisam i hi a leh sianthona hong pia ding hi cih pen tuni-in ah Lai Siangtho in ah teltakin ah hong lak hi. Bek tham lo inah Johan masa lian 1 a neu 9 i et tak ciang inah Pasian kiangah i mawhnate pulak inah i hoih lohnate va gen in hi lehang amah inah i mawhnate hong maisak in i hoih lohnate pan inah hong siangsak ding hi ci inah Lai Siangtho in hong gen hi. Tuni inah khatvei i gamtatna sate, i kampauna sate ahi zongin i hihnate kisit kik inah i biak Pasian kiangah khatvei lungsim thak, lungsim siangtho, ama Kha Siangtho ngen kik lai ni ci inah tha kipia nuam hang. Tun a tawpna lam tung ta hi maw, a tawpna lam. A tawpna hi nai lo maw, a tawpna lam tung ta. Ena mangmuhna tungsak ta ni. Piancil pan mangmuhna ding i cih ahih tak ciangin a mangmuhna lam a pai ta ni maw. Mangmuhna lian 3 a neu 15 panin a en lehang pen Laodicea pawlpite tungah lai kikhak om ahi ve. Tua tengah Pasian in bang na ci hiam cih leh a neu 15na ah na gamtatnate uh hong mu ing, na gamtatnate uh thei ing ci mawk ahi ve. Tuni in ah Pasian in eite kiangah zong no nong gen kei phial zongin na gamtatna uh thei ing, na kampau uh a vekin thei ing hong ci ahi ve. Tua ahih manin ah eite in ah a im zo ding kisa kei ni. Pasian in i gamtat i kampau a vek khempeuh in ah thei hi cih pen hih Mangmuhna lian 3 a neu 15na na gamtatna khempeuh in thei ing a ci Pasian hi. Bek tham lo in ah tua bangin ah na gamtatnate pan kisik kik un la ci a neu 18 ah kei kiangah puanpak hong lei un. Mitza Kha Siangtho na ngah theih nadingun mate Pasian pe Topa Jesu pen hunpa gompa hi ci-in ah teltakin na theih theih nadingun, na muan theih nadingun ah ama cih bangin na gamtat theih nadingun ah kei kiangah mitza hong lei un. Khua na muh nadingun ah mitza hong lei un ci-in ah a neu 18 ah hong gen hi. Tua bek tham lo in ah a neu 19 ah na lungsim uh kiciansak un la ci, na mawhna uh kisik kik un ci-in ah eite kiangah Pasian in ah thu hong gen hi. Bek tham lo in ah Pasian in tu mahmah in zong a neu 20na sim lehang Mangmuhna lian 3 a neu 20 ah Ngai in, kongkhak gei-ah dingin kong ka kiu hi. Mi khatpeuh in ka aw za a kong a hong hon leh ama sungah ka lut ding a, amah tawh an nekhawmin amah in zong kei tawh an nekhawm ding hi. Tuni in ah Pasian in ah i lungsim kongkhakte hong kiu hi. Kua tengin Pasian i sungah lutsak in ah amah tawh an nekhawm tui dawnkhawm in ah om nuam i hiam? Ngaihsun pha ni. Ahih kei leh lungsim khauhsak teltal lel in ah ei ut bang peuh in ah gamta veve lai ding i hiam cih pen tu laitakin ah eite i tel thei hi. A sawt lo in ah Topa Jesu hong pai kik ta ding a, tua hun tak ciangin ah amah tawh a nungta khawm lo, amah tawh an ne khawm lo, tui dawn khawm lo mite pen hong la het lo ding hi cih pen teltakin ah thei hi hang. Pawlpi thu lamlak bu 2na khawkpi 38 sungah pawlkhat en lai ni. Inah, tua tengah bang ci hiam cih leh, Jesu Khrist hong pai ciangin ci, amah in i mawhnate hong sawpsiang ding, i zia i tong a hoih lote hong hehkhiatsak ding, i lungsim zawngkhalnate hong damsak ding hi lo hi. I mawhnate hong hepkhiatsak ding, hong sawpsiang sansan ding hi lo hi. Sep ding a om khempeuh tua hun ma-a zawh khit ding ahi hi. Jesu hong pai ma inah i lungsim zawngkhalnate ama sungah tha la-in kithakhauhsak ding, i mawhnate panin kisik kik inah a siangtho nuntakna a neikholte bek Jesu in hong la ding hi cihna hi. Tua ahih manin tuni inah limtakin ngaihsun pha ni. Tua khit tak ciangin ah, tua a khawkpi pen a kibang mah inah, pawlpi thu lamlak khawkpi 38na sungah bang na ci lai hiam cih leh, Topa hong pai ciangin a siangtho mite a siangtho in om ding hi ci. A pumpi a lungsim uh a kician, a siangtho a pahtakhuai a, a omsak mite in tua hun ciangin sih theih lohna ngah ding uh hi. A thutang lo, a siangtho lote le a kihuaite ahih leh tua bangmahin om paisuak ding uh hi. Jesu hong paitak ciangin ah a siangthote, a pahtakhuaite in ah sih theihna pumpi pan sih theih lohna kikhelin kila ding a, a kihuai a ninamte ahi a leh tua bangin ah kihuai paisuak in ah, nin paisuak in tua bangin omsuak ding uh hi ci hi. Tua khit tak ciangin, tua hun ciangin amau ading bangmah kihihsak nawn lo ding hi. A hoih lohnate uh kipaihkhiatsak nawn lo ding a, zia le tong siangtho zong kipia nawn lo ding hi. Tua teng khempeuh tulai hun hoih sunga hihkholh khit ding ahi hi. Ei adingin tua nasep a kisep hun ding pen tulaitak ahi hi. Jesu hong paitak ciangin ah, ei zia le tong, ei na duhlelna khawng ahih kei leh ei ukna khat peuh mate, a diakdiakin ah hih sungah bang khat veivei i khangnote in ah a hih theih zel bang hiam cih leh, khangnote lakah, naupangte lakah ka muh pen biakinn sung nangawn ah game khawng kimawl cih dan khawng, tua banga zongsatna hoih lote, ei i zia i tong i gamtat zia nop i sakte, nop i sak lohte pen Jesu hong pai kik ciangin aman hong khelsak ding hi zenzen lo hi. Tua bangin ah Pasian thusim ding sangin ah game kimawl ding khawng a uk zawte pen siangtakin ah gen ni ci leng vantung gamtung het lo ding hi hang cih pen tuni-in ah kitheisak nuam hang. A limlimin zong biakinn sung pen a zomsuak vet mai leng, game kimawl nading hi lo. Game i kimawlna pa le pen game sai a pai ding, kimawl thei uh, suaktata kimawl thei hi. Biakinn sungah tua kipanin ah khangnote, naupangte, game peuhmah hong kimawl nawn kei un cih pen tua zong i kikhel dingte laka pai ahih manin mate, i muh mun phadeuhte a kigen hi hang e. In Pasian, Topa in a telsiam dingin a thupha hong pia kim ciat ta hen. Cih mah bangin ah i thanemnate, i hoih lohnate kikhel ding hang a, tuate nusia in ah Jesu in ah tu mahmah i lungsim kongkhakte hong kiu in ah, en tua hon in ah amah tawh nungta khawm, an ne khawmin tui dawn khawm in ah i om ding pen Lai Siangtho i hong thapiakna zong hi hi maw. Dena upapa i hong simsak i key text khat vei hong sim kik leng. Hebrew, Hebrew a lian 12 a neu 1 le 2 hong sim ning e. Hih zahin a tam tecite i kim i pam ah om ahih manin hong tuantualsak thei nate le olno taka hong awksak thei mawhna peuhmah paikhia in i mai-ah a om kidemna ah kuhkal takin tai ni. Jesu thu i upna dingah, Pasian thu ah i khalam nuntakna ah hong tuantualsak thei mate, hong thanemsak thei nate nusia in ah, hong khialsak thei thute pen nusia in ah, i mainawt in ah, i kungdong in ah kuhkal takin tai ni. A neu nihna, eite upna a piangsakpa le a kicingsakpa Jesu mitsuan gige ni. Tuni in ah mihingte in ah ei tha tawh i hih zawh loh zong om mah ding hi. A diakdiakin dena i gen pen bang nidang in ah ka lawmte khat zong, hih ei non a kam lai in ah ka lawmte tun bel hoih mahmah ta in ah kei sang bang zong hoih zaw mai in, amah zong biakinn sung nangawn ah game kimawl ahi ve. Tua pen naupang hi lo, kum 20, kum 30 kim hi in ah, tua pen i muh ciang zong nuam lo. Ahi zongah ama kiang khat vei hopih in ah ka cih leh, hih pen ci, a game min zong mangngilh ta hi. Kum 4, kum 5 sung bang ka kimawl hi in ah, hih teng ciang dinmun tun nading pen baih vet lo ci kei e. In ah zong haksa kha mah ding hi, tua i paihkhiat ding zong haksa kha mah ding hi. Ahi zongin ah Jesu mitsuan gige in ah Jesu kimakaihsak lehang. Philippi a lian 4 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, Paul in ah, kei hong thahatsakpa hangin ah na khempeuh ka hih thei hi ci hi. Tuni-in ah eite in zong Jesu kimakaihsak in ah Jesu tawh kalsuan peuh lehang a haksa mahmah mate kum tampi sung, hun pia i hih tentan i paihkhiat ngam lohte ahi zongin ah a tuamtuam i nuntakna a haksa i sakte Jesu tawh hileh Lai Siangtho in a cih mah bangin ah kei hong thahatsak pa hangin na khempeuh ka hih thei hi, ka zo zo hi, ci ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih tengah tuni a hong pai Pasian a it nu le pa u le nau a kuamah peuh i nuntakna Jesu kimakaihsak ngiatin ei kha lam hong thanemsaknate nusia in paikhia in ah i mungtupna ahi i kung dongah tangtakin tai in ah citaktakin kiptakin ah a tai zo dingin ah i biak Pasian in ah mimal kimciat thupha hong pia kimciat ta hen.